Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, our Bubakra. Happy birthday to you. Bubakra Bir Bikram Kishore Manik Debormani Achaimani Shal Palaimani Iyagolo Takhuk Robi Debormani Shajak Elia Debormani Shakhamia Khnawi Tipramothani Adongrok Belbari Junalni Vice Chairman Sunil Rupini Te Hatai Kotori Localni President Joseph Kuki Te KCR Kishore Akosongrok Elia Debormani Nukhungo Thangai Chubachu Khlaimani Iyagolo Champoknogor Shakhamnagobo Shakhamia Rokno Chamung Numuk Bagikha Tipramothani Adongrok By Nobar TV, Joto, Night on Night of No, Hastini Lokorani, Polomongtai Chebaya Foro, Sungtini, Sini, Habubagra, Maharaja, Bir Bikram Kishore Maniko, Extra Fototomo, Asaimas Hano Sungtini, Palaika, Opalaimani Sung, Obo Kobuni Shekisha Judas, and Sini, Amsanino, Koroksa, Sakra, Animama Kalayo, Bini Bushazut, Elia Deborma. Bo kidney hamya okai songno khobar khaika haifan phaimalia tini somai ka haman bagai song tini ora sokpaika sokpaye song tini bin nu khungono song tini cake rok ralaika tai song je manchak bono song rang puisa kisa subai kalang thanai karon bini belai khano sori chokya tai hastani lukorokno song abono khachana mu songo je kha kaham kha kwar je subana mu sunai rok Bongno kisha phai nai thai kisha suba phaiga hankai belai khena chanai tai bishes khaiye sini mandai ni sini madam Swapna bini ukobo amchaini no bo khoroksa satparani Robi Deborma bin busajak bo haifona sini 12 takor jola sini sar Biswajit Koloini amchayo bo tabuk tongphayo bono Bahai Suba Nai, Tabo Botong Yang Sini Baro Takorjola, Constitution, Gobo Servicini Andaro, Hyphono, Bini Buta Rokato, Yang Satpara Konomandayo, Aven Bagui, Bono Suba Nai, Kabo Rington, Bahike Zugazuk Sarang Tonka, Iria Rogobo Bas, Tangta Yoro, Bos Sukti Sukzeti, or Saitong Pemani Dugan, Chikon Chara, Wissini, Agriculture Official, Lamawono, Binikun Dugan Robokure, Hano Foot Pato. Bo kosto khaye bini busajukno je Elia Deborma no khorongkha dogan roi buin auto roksa logoi 12 pass khaiman pore khano monfuni student bo 12 pass khaiman pore khana bo tai college bo thangmaliya bini asomsa sak hamyangai bini ulo saimangkha bini kidney rok hamliya to abin bagoino sung bonus kisasa sung sini unit ni hatai kotor unit ni ngai sung bonus kisasa help khaibega tini Tai bin nu khongo na sung kegrok rawoi bono bukha tong thoroi bini jate bini sore jati no sustong phanyan bagai bono kisa sung tong thoroi tini kalang khata ame khode sung tipramo thani no haifona sini kaisa unit tong hatai kotor unit sung abini hoite khai sung tini kegrok tu bui oro phai sung tini chuba phaigeta obo hangkai to rasodosho nogor panchayat ni andar klayo village committee ni andaro
tabu borok to mandai sat parawo tongo to tabu borok je tongmani nok puk tongmani lepo amchai kalai bo ko kami kalai Actually tabu borok tongmani hengkai Rasa Dosra Nagar Village Committee under Ward number 3 ni Borjobasi parawo borok tak tongo hengkai borok no subanani hengka to जों local hisabai जों khanaka जों khanawa akoi जों tini oro phaiye bini नखंगो फाइनो जों महाराजानि बार्थडे नो जों सेलिब्रेशन खायबाय था बे नखंग पालायलायखा हामबाय जों तिनि ओ जरा काहाम चिनि महाराजा वीर विक्रम नि 117 तम बिनि आसायमानि जों पालायफैखा जों बेलायगो बायगो काहाम हमहाय जरा काहाम माने बागै दाय चिनि हानि बुबाग्रानो बा हामबाय मारबो जों तिनि बुखुक जग belai sak hamia kitni dimis thang kha nei khnai nai chini hathai kotor local unit ni tei jeng phaikha hai jeng bono je sak suktak jeng bono subana ne bagai kha khai tongo yango chini committee ni cashier tongo tai vice president rok tongo ngai tai chini dolok bangma tini jaga borok bo celebration khaiman bagai phaimalia tabuk je aro phainai jeng kha kuar bai जों ब्रह्म सुबाय कलां थांनाय जे पारिसा ताइ कायसा आं कयना मुसुङो जारा सुबाय मुसुंनाय रक नगो फाइ बिजित खायै जिनि बुखुक न किसे सुबा फाइना बगै आं जतने लखरक न कय जाउ जिनि बेलबारि साब जुनालनि भाइस चेयारमेन जों बाय दिनि गोदार फाइखा बा मानजाक फाइखा बनबो बेलाय हामबाय रो सिनि ताकु सुनिल रुपिनो जों बनो बेलाय जिनि कमिटि नङै बनो हामबाय मारबो Vir